Rome chapter wa mwanda mteketa. Bana betu. Nenu mvo bimpe binji musa kunuambila. Bwalu nudi bantu bari bamanye mikenji. Nudi bamanye ne. Mikenji ijide bonfu mpambiri pa muntu amupa chilene moi pano. Tuangata chilejelo cha mukaji musela. Mikenji idi musuika kudibayende amupa chilimulu mene moi. Kadipa dibayende ufwa mukaji udi usuluka kumikenji ivumi musuika kudibayende. Nankupa chilibayende ni moi. Yeye muye kudimulu mamukuwabu. Ne bamba ne. Mukaji au mwena chende. Kadibayende mumane kufu. Musuluke kumikenji. Udimu wakuye kudimulu mamukuwabu. Kaba iba mwamba ne. Mwena chende. Bana betu. Bidibia mwamu mwekabidi bwenu nenu. Nudibafwe kubidi bitangile mikenji. Bwalu nudibadisange mubidi wa Kristo. Binjeu nudibantu ba muntu mukuwabu. Ba muntu uvo mubike kubafwe. Bwatu kwa chile mvire mukulu midimu ili musankisha. Bwalu patu chuvo tuenza malu adi buntu bwetu bushinga. Bishinga bya kwenza malu mabi. Bidi mikenji ijula. Bivo bikwata mudimu. Munda mwetu monso bitufikisha kulufu. Kadi mpinjeo. Mbatu pikile kumikenji. Bwalu tuvo bafo kumikenji ivo mitu kwate. Mitu jingile munkana. Na nkuturi mwaku kwa chile mvire mukulu mudimu mushindu mupya kubulombodi bwa nyuma mwemu. Katu mukwa chili kabiri mudimu mwetu mwakale kubulombodi bwa bivobu bafunde mu mikenji. Kali chitudi mwakwamba kabiri nchinyi. Mikenji idi mulongu mwene bubi anyi. Na shaka kesa. Kadi mikenji ivo mimanishe mudibubi. Walu chivo mwakujingulula mudiluku. Umikenji kayi mnyambane. Wala kanyito. Bubi kupetela njila kumikenji. Wakujula munda mwanyi majinga amishindu yonsu. Waluka kuyimikenji. Bubi nchintu chifwe. Kale mvo ni moi. Walu mikenji kayivoku. Kadipa fiki meni mikanda. Bubi kutuajiji. Kememe kufu. Mene mikandu bivone bwa kumpetesha moi. Kadi kumfikisha bikulufu. Kemene mikandu kupetesha bubi njila. Bwa bubi bundenduishi. Bumfikishe kulufu kumei ne mikandu mene abi. Nenku mikenji idi ya chishila. Mene mikandu bidi ya chishila. Bijibim. Bitufunjila bidimbire mukulu muso. Kadi chintu chimpe chiri mwa kumpetesha lufu anyi. Na nshaka kesi. Amububi kebuji bunkebele lufu. Buvobu di mwenesha mudibo bubi mene. Buvobu bwele muchiri chimpe wakunkebele lufu. Kemu bubi budileja bubuale bubi mene. Walu bwameni mikanda. Tudibamanyene. Mikenji mifume kudi nyuma wamvire mukulu. Kadi meme nji mwene butekete. Udibubi busumba bumpika wabu. Chena mushungule bindi ngenza to. Walu chena ngenza bindi musa kwenza. Kadi nji ngenza bindi mbenga. Bandi ngenza bindi chi musa kwenza. Nji ngitabane. Mikenji mimi. Na kudu bienze kime mato. Kadi bubi budi munda mwani. Walu njimu manyene. Bidi bimpe kabiene bisomba munda mwani. Mkwambane. Mubuntu bwanyi butekete. Walu nashe dijinga jakwenze bimpe dikale munda mwani. Chene ni bukole wakudi kumbasha. Chene ngenze bimpe binji muswe. Kadi ni ngenze bibi binji chi muswe. Bandi ngenze binji chi muswe. Na kudi bienze kime meto. Kadi mbubi budi busomba munda mwani. Na nkunyi mumone mudi byonso bilonda njileo. Bandi muso kwenze bimpe. Nji amune bukole bwa kwenze bibi. Mukondo kani kamunda. Nji nsanka bwa mikenji amvire mukulu. Kadi mubindi ngenza nji mpete mukenji mukwabu. Udi uluangana ni mukenji udi moyi wanyi muswe. Mukenji mukwabu au udi ungela mulukani. Wangikale mubindi ngenza mupika wabubi budi munda mwani. Nji mwene di kasadibi. Uri mwa kunsulo kumubiri eudi umfikisha kulufu ngani. Tuela envire mukulu tosa kidili. Walu yeye mwenza na nkukudi mfumu wetu Yesu Kristo. Na nkunyi kwa chile mikenji envire mukulu mudimu nelunga nyiluwani. Kadi mubindi ngenze ne muntu bwani butekete. Nji mupika wa mikenji ya bubi.